Nekkni aql-aɣ dagi di tlata, d atmaten, nxeddem akkenni. Pendant la journée, kul yiwen d acu ad ixdem. Yiwen c'est les préparatifs, yiwen d asudi, yiwen d leqyus, ad ten-id-igzem, ad ten-id-iheggi. Akka. Et comme ça, c'est un travail de chaîne, en quelque sorte. Donc, tura ad nexdem yiwet n tebruct. Tura qqaren-as la fibule. Ad neddem dagi kan le fil kan, bac kan ad as-nexdem yakk le cadre i ilaqen. Voilà. Le cadre de la fibule. Netta yakk i d l'essentiel, ilaq ad nezwir deg-s. Tura mi d-yezmer leqyus akkana, ad ten-id-serseɣ sufella la plaque akkana, tagi d la plaque lfeṭṭa, ad ten-id-serseɣ fell-as, bac kan ad ten-lesqeɣ fell-as. Voilà. Mi d-kfiɣ le cadre akkana, ad t-sudiɣ, ad t-id-sudiɣ, ad yeṭṭef bien sufella la plaque akkana, umbeɛd ad s-nernu aɣṣib. Ad tt-id-nelseq, ad tt-nsudi. Donc, tura mi d-nkadri la fibule-agi, tura ad as-nxedem rrṣim i s-ilaqen. Rrṣim-agi, il s'agit de motifs, les dessins qu'il faut pour donner la vraie forme et la fibule. Wagi d rrṣim. Wagi, c'est du Collabor, c'est un décapant. Bac kan telseq lfeṭṭa, sinon ur telseq ara. Donc, il y a la soudure, il y a le décapant. Ilaq ad s-nexdem bac kan telseq lfeṭṭa. Neqqar-as Collabor. Tura mi d as-nefka akkagi la forme-nni-ines en général, attan tebda la d-tban meḥsub tabruct. Tura ad nkemmel ad as-nexdem le dessin-ines zdaxel. Le dessin, c'est des symboles, d rrṣim, et en même temps c'est une décoration, et c'est pour répartir les couleurs, l'émail. Dessin-agi akk i nessexdam zdaxel. Et nettzewwiq yes-sen, c'est de la décoration. Bac kan nsers tous les dessins-agi kan i d-nhegga. as-kfiɣ rrṣim, dayen. Tura ad awḍeɣ ad sudiɣ akk les petits dessins-agi xedmeɣ. Ani, tura mi sudiɣ les dessins-agi yakk, tura ad as-kemmleɣ tixxamin n tmerjant. Voilà, akka i tent-ngezzem. Mbeɛd ad nernu ad as-nelseq asaru, u ad tt-ndewwer, ad as-nefk la forme qu'on veut. Voilà. Ilaq ad tt-nsers akkagi sous le grillage, parce que ur nezmir ara ad nsudi directement sufella la plaque-nni. Tura mi tent-id-nhegga yakk akka kan, tixxamin n tmerjant, daxel-agi nettarra lmerjan, ad tent-nelseq sufella n tberruct-inna. Nihenti ay awin lmerjan. Ad xedmeɣ iḥebbuyen, ad kemmleɣ iḥebbuyen. Iḥebbuyen, c'est une décoration, c'est des boules akkagi en argent. Ad ten-nelseq sufella le bijou. Et c'est la chignole. Yis-s i nxeddem les ressorts. Nxeddem s ucalimu bac ad uɣalen c'est des boules. Ad ten-nsers fell-as, u ad ten-nelseq daɣen. Voilà. Nniɣ-ak, iḥebbuyen-agi kan, déjà, c'est une décoration cebḥit, et en même temps, ça cache quelques petits défauts akkagi yakk i yellan. Tura, c'est l'étape taneggarut, ad tt-id-negzem, on va la découper. C'est la dernière forme-nni-ines. Et puis, nkemmel ileɣ, taftust, et puis, mbeɛd ad tɛeddi ɣer lavage, dayen tekfa. Ilaq ad tt-nberrez, ad tt-nlimi. Bac ad as-nekkes les bavures-agi akk i tesɛa. Comme ça, ur txebbec ara. Voilà. Tura akkagi mi tebred dayen tekfa, ad tt-kkseɣ akka de côté. Isibda ad s-d-heggiɣ amecḥud-nni-ines, tabrimt-nni-ines, akked tfettust. Tura, seg taplatiɣ akkaki, mecka ad yadiri la forme de la tôle-agi kan. Voilà. Tura, ad tt-neḥreq, ad tt-nessired, ad tt-nesɛeddi trois fois di l'acide. Trois fois ad tt-ncufi, ad tt-nessired di l'acide. Jusqu'à ad as-d-nekkes yakk les impuretés yellan deg-s. Le beurre qu'on a utilisé, les impuretés, zzit i nessexdem yakk di lfeṭṭa, ad tent-id-nekkes. Bac kan ad yadiri fell-as l'émail. Je vais la rincer, la sécher. Ad tɛeddi ar l'étape l'émail. Twakagi teffeɣ-d tacebḥant. Voilà. Alors, tura, newweḍ-d l'avant-dernière étape. Ad s-nexdem l'émail. L'émail. C'est du vert, du bleu et du jaune. Ad tt-neǧǧ ad tekkaw cwiṭ. Ad tɛeddi ar lfur. Ad tt-id-nekkes. Kkes ara tazewwet. Tura akkagi mi tɛedda di nnil, mazal-as lmerjan. Ad s-ṭṭayyeɣ lmerjan, aha lmerjan. Ad sent-ṭṭayyeɣ, ad sent-ṭṭayyeɣ. Tura mi s-d-nezweǧ d akka lmerjan, ṭṭayyeɣ-tent-id, ad tent-nmonti, ad tent-nesɛeddi ar tarda. Voilà. Tura nettmonti lmerjan s la ccma n tzizwa. La cire d'abeille. Donc, comme ça, ça permet i tmerjant ad d-tali. En même temps, ça colle. Attan tura nessuli-as lmerjan, dayen tekfa. Tura reste l'étape n tarda, ad tt-nessired aman, ṣṣabun, puis l'oxydation, et puis c'est bon. Et puis elle est prête, ad tt-tels tmeṭṭut mbeɛd. Voilà. Tura mi tuɣal akka d taberkant, ad tt-nesɛeddi ar lavage. Attan toutes les étapes ɛeddant, taberruct tekfa, c'est un produit fini, et le voilà.